Erlendis, þið kannski taki jafntefli úr því sem komið var? Já, grátlegt af því við vorum töluvert betri heldur en þetta liði í fótbolta og sköpum okkur alveg hellings að færum. En hvað, okkur voru ekki klára þessu færi? Það er bara eitthvað sem að við þurfum að setjast niður og fara betri yfir. Þetta var, ég meina, við vorum með yfirburði, fannst mér á vellinum og en við verum að skora mörk. En það er kannski ekki þangt að taka af þessu selfhúsliði, þeir spilu hörku varna leik í dag? Já, það er börðust allan tíman en við fengum færi hérna alveg tölvörð aðeim til að fannst mér til að klára leikinn. Má kannski tala vannmata eitthvað alveg? Nei, alls ekki. Sást bara hvernig leikunum byrjaði við, og hvernig við endum hann. Við erum með boltan allan tíman annars og erum að skapa okkur svona helling vantar herslu munina á að klára þetta. En þetta stundum bara, er þetta svona, bara boltinn fer ekki inn. Fyrir leikur þessar liða fór 8-0 fyrir ykkur, þannig að það hefur ansi mikið breyst á 5 tíma. Já, ég held að Selfossliði hafi aðalega breyst og bara velgert hjá þeim, en mér finnst ég að klára annað leik. En það er kannski þessi leikir sem maður horfir til eftir tímabilið og hugsar, þetta er kannski dýr stig til að tapa á móti þessum litlu liðum. Já, það er það, en núvonandi þurfum við bara ekki að gera það, en það getur oft gert það. Þú komin heim, hvernig líst þér á það? Bara vel. Bara gott að vera komin aftur í fótbolt eftir smá pásu og bara gaman. Og þú stefnir væntanlega að beint út aftur? Ég bara klára þetta hér og svo skoði ég það. Það er ekkert á döfinni eins og er.